Hola a todos, yo soy Cristian o Chris en este canal de Chris Music Game Anime. Hoy les traigo un pequeño juego que se llama I Wanna Be The Guy. Es, dicen, uno de los juegos más difíciles que se han inventado. No lo sé, habrá que probarlo. No creo que sea gran cosa, soy un pro player. Entonces, pues nada, vamos a ver qué pasa. ¿Qué me pasó? ¡Ah! Me chuparon la sangre. Maldito mosco radioactivo, que no importa. ¡Venga! I wanna be the guy. Porque tengo un archivo de guardado. What the fuck. Lo he jugado antes y no me había dado cuenta. Oh, por Dios, no sé, no me importa. Vamos a empezar un juego. Y como soy un pro player, le voy a poner en... Y no, la verdad le voy a poner medio porque soy un imbécil. Venga, pues nada, aquí viene I wanna be the guy en... ¿Por qué tengo un moño? ¡Uy, un moño! Tengo un moño. No, ya. Venga, vamos a tomarlo con seriedad. ¿Qué es esto? Save. Sabe. Ya tú sabes, papi. Ya tú sabes. What the fuck. No es nada. I am a fuck. No. No, aquí no. Uy. Tú no tienes poder aquí. Aquí no tienes poder. ¡Ah! ¡No me dejes! ¡No me dejes! ¡Ah! ¡Ah! Me quedaré aquí. ¡Uy! Eso no estuvo a punto de convertirme en mujer. I wanna be the guy. Ahora me pondré. ¿Qué? Ok. Trampa. Es de esos juegos en los que dices, ah, ya me agarraste la onda, pues toma. ¡Puje, señora! ¡Puje! No, no es cierto. Llegué. Oh, I'm a master. I am pro player. Master. ¡Ay! Tarado, se me olvidó. Dios, lo olvidé, lo siento. Ok. I wanna be the guy. I wanna be the guy. I wanna be the guy. Quiero ser el chico, hombre. ¡Wow! Soy un pro player. Entonces, ¡ay! ¡No! Ok, parece que no tengo que pisar unos paneles de ahí abajo. Creo que tengo una idea de qué voy a hacer. Y recursos humanos parece ser que se va a ir a tomar un descanso. No sé por qué hace tanto ruido recursos humanos. ¡Oh! ¡No me dejes! ¡Ah! Lo libré. Hagamos save. ¿Qué dice aquí? No sé, dice Gus. Creo que dice Gus. Gus. Ok, creo que eso es estúpido. ¡Ah! ¡Oh! ¡Un pico! ¡Oh! Me salvó la vida un pico. ¡Ay! What the fuck. ¡Oh, soy un pro player! ¡Ay, no! Bueno, hasta los pro players nos equivocamos. No. Aunque yo más seguido que los demás, ¿verdad? Pero eso me hace más pro. ¡Pro! ¡Ay! Siento que parece que estoy en el baño. No, ni en el más bien en un parto, porque en un baño creo que no escuchaba nada que haga. Van a entrar mis papás y me van a decir, hijo, ¿qué estás haciendo? Por Dios. No hagas estas cosas en casa. O cuando estemos tus padres. No. Qué asco, le escupí a mi teléfono. Bueno, no importa.
Es que mi teléfono funciona con ADN, entonces le tengo que escupir para que se... No. Eso es estúpido, pero fue lo único que se me ocurrió para cubrir mi idiotez. Creo que tengo que atinar... Sí, le tengo que disparar ese pipito para que me salga el trasero de ser violado por esos picos de abajo. ¡Ay! Ok, creo que me lo estoy aprendiendo. Okay. ¡Arriba! Más arriba, papi. Para la derecha, papajito. Ahora para abajo, mi paisa. Ay, no tan abajo. No, ¿por qué? Me suelo form. Este juego es imposible. No, de verdad, no me imagino quién puede pasar este juego. Bueno, sé que... No brinqué. Me imagino que debe haber gente que sí se lo haya terminado por completo. Tan solo es el comienzo, llevo 6 minutos grabando y esta cosa me está volviendo loco y me va a sacar piedras en los riñones. Me va a sacar piedras en las piedras de mis riñones. Wow. Yo creo que hasta mis piedras de mis riñones les van a salir ¡piedras! Oh, madre de Dios. Come on. Uy, eso estuvo cerca. Come on, let's up. ¡No! Me quedé demasiado lejos. En serio, mis padres van a llegar y me van a meter un zape por hablador. O van a ir al baño y van a decir: ¡Viejo, ¿qué te pasa? Estás pariendo. ¡Ay! De verdad, a veces me sorprende mi propia idiotez. Me olvidó que tenía que brincar. ¡Arriba, papi, arriba! ¡A la derecha, mi pana! ¡Ay! ¡Ay, mi imbécil! Estoy grave, ya se me están olvidando, están los cuadritos. De verdad, tengo tantas ganas de que me salga un mensaje salvaje de esos de se detuvo la aplicación, dejar de jugar, pero no. Soy pro player y soy toda una persona muy paciente, entonces eso no va a pasar. Pero si lo haces computadora no me enojo. ¡No! Sí, ¡oh, sí! ¡Oh, sí! ¡Oh, sí! ¡Lo logré! ¡Oh, sí! ¡Oh, sí! ¡Oh! Felicidad extrema. ¿Qué? ¡No! What the fuck? ¡No! ¿Por qué? ¿Por qué me hacen esto? Apenas había podido pasarlo. ¡No! Créame, estoy rojo del... No puede ser. De verdad, creí que lo había pasado con toda la confianza del mundo. No. También creo que fue estúpido de mi parte haberme detenido a ver qué pasaba. Pero andaba viendo el programa. ¡Ay, no, idiota! Sinceramente no creo pasarlo de nuevo. Ya estoy algo estresado y fastidiado. Recursos humanos ya se aburrió porque hasta está bostezando. ¡Ay! Creo que este juego debería de tener un subtítulo o una advertencia que diga que te vas a empujar como si estuvieras pariendo una morsa. O un elefante, yo qué sé. De verdad, si están estreñidos o estreñidos, como se diga, y quieren así soltarla bien masivos sin tener que hacer otra cosa, jueguen este juego mientras estén en el baño y neta se les va a aflojar así bien machín con todo. ¡Ay, no te caigas! Venga, vamos. ¡No! ¡Puto fe! ¡Oh, sí! Gracias.
Gracias. Ok. Se acaba de cerrar el programa. Falló la computadora. Qué bien. Nunca me había sentido tan feliz por eso. Y pues, por fallos de sistema, no sonrío porque esté feliz. Créanme, lo resiento en el alma. No quiero seguir jugando este juego. En serio, lo siento. Lo siento. Pero bueno, tenemos que seguir. Y muy bueno esto. Bueno, muy buenas. Bueno, lo que sea. Esto fue todo. Este juego se llama I Wanna Be The Guy. Por favor, si les gustó, dejen un comentario, suscríbanse, rólenlo, pásenlo, rólenlo, bara. Y pues nada, suscríbanse, espero les guste, le den like, me gusta. Porque la verdad que me fue un fastidio total jugar esto. Y pues si les gustó, pues nada, dejen sus comentarios. Si quieren que siga haciendo videos de este juego, por favor. No, pero si quieren, pueden dejarlo en la descripción. Les dejaré en el link de la página del video de YouTube la descripción. Les dejé... Ven, ya me dejó más idiota de lo que ya está en este juego. Les voy a dejar el Facebook, la página de Facebook, el Twitter y el link de este bendito juego del demonio. Y pues bueno, eso fue todo. Soy Cristian, soy Chris para los amigos. Y pues bueno, esto fue todo. Nos vemos en el próximo video, crítica, gameplay o lo que sea que vaya a ser. Hasta luego. Nos vemos, amigos. Hasta la próxima. Adiós.